Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi. Miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Mihemɔkɛyeli ji akɛ omanye baaba wɔ fɛɛ wɔnɔ. Akɛ gbekɛ ji mi kɛ naa fɔ saa. Miibi niimɛi kɛ naamɛi gbɛ, bɔ ni afee nɔ fɛɛ nɔ ni mawie lɛ, efee wiemɔ krɔŋŋ ni etse. Bɛ mi mɔ ni miwieɔ nɛɛ, atsɛɔ mi Nii Teiko Tungba, Ga sɛi Obunufuatsɛ. Ni nɔ ni yɛ pɔtɛɛ ni mawie ji akɛ shi, Ga sɛi yɛlɛyeli lɛ gbɛjianɔtoo. Lɛɛlɛŋ, Asafoatsɛ Kojo Mankata ebawie kɛtsɔ nyɛ, ebatsɔɔ gbɛjianɔtoo lɛ. Naa Afiyei hu, eji Ga Maŋtsɛ Afiyei lɛ, ebatsɔɔ kusumii kɛ niyenii ni ahoɔ. Mɔ ko baabi akɛ kɛ akɛɛ daa afi ni ayeɔ Ga sɛi yɛlɛ yɛ Hɔmɔwɔ sɛɛ, gbii enyiɛ aloo otsii enyiɛ? Kɛ aye Hɔmɔwɔ sɛɛ, bɛ be mli ni afeɔ kusumii srɔtoi kɛ nibii lɛ, eyeɔ otsii kpaanyɔ aloo otsii nɛɛhu dani ayeɔ Ga fɛɛ sɛi yɛlɛ nɛɛ. Ni eji Ga Maŋtsɛ, Ga Sɛitsɛ, Ga Maŋtsɛ Afiyei, Ga Jaasetsɛ kɛ Ga Jaase lɛ amɛmane akɛ amɛkwɛ akɛ shi nɛkɛ kusum nɛɛ eya nɔ pɛpɛɛpɛ. Tamɔ bɔ ni awie kɛtsɔ hiɛ, kɛ ashi kpe, gbɛkɛ dani abaashi kpe lɛ, miyilɔi tamɔ adowafoi baashwɛɔ adowa bɔ ni afee ni ekaha ni wɔye mɛi. Bɛ anyiɛ nɛɛ mli aahu kɛyashi be ni abaabɔi hiimeji lɛ kpeemɔ, ni shɛɛ ni amɛyɔɔ kɛha Ga fɛɛ amɛkɛbaaba. No sɛɛ enɔ jetsɛremɔ, bɛ wɔsɛi shia baa, mɔ fɛɛ mɔ ni oba jɛi tamɔ bɔ ni awie lɛ, esa ni wɔhi shi yɛ krɔŋŋfeemɔ mli, hewɔ ni yɛŋ. Bɛ ni wɔbaa nɛɛ, adowafoi nɛɛ yɛ jɛmɛ, obonufoi nɛɛ hu yɛ jɛmɛ, ni ashwɛ obonu, ashwɛ adowa. Enɛɛmɛi ji nɔ ni haa ni kusum lɛ efeɔ kusumii. Ejaakɛ shi nɔ ni haa ni anaa akɛ aye sɛi yɛlɛ ji nɛkɛ maŋtsɛmɛi ahewɔ nibii ni afeɔ ni ehaa ni mɛi ni yɔɔ jɛi fɛɛ naa akɛ lɛɛlɛŋ Ga Maŋtsɛ eye esɛi yɛlɛ. Hewɔ bɛ be mli ni afee kusum lɛ fɛɛ ata, nɔ ni shwɛɔ ji akɛ shi bɛ obonu yii lɛ ejo yɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ mli lɛ, mɔ ko baabi akɛ, ani tamɔ ni oblayoo ko bi etsɛko tsɔ, ani Ga sɛi aloo mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ yɛlɛyeli lɛ, ani e-birthday ni lo? Lɛɛlɛŋ, eji be ni ato aha nɛkɛ sɛi nɛɛ ni efeɔ soroŋku ko aloo srɔto ko ehaa amɛ, ejaakɛ shi wɔyeɔ nii daa. Shi amɛ amɛyeee nii daa. Daa nyɔɔŋ kome lɛ ashiɔ tɔ. Shi yɛ sɛi yɛlɛyeli mli lɛ, no lɛ ajieɔ gbɛ, atsuɔ kusum nɛɛ ahaa amɛ. Ejaakɛ kɛji oye ofɔmɔ gbi jurɔ, obɔɔ mɔdɛŋ akɛ oŋma ohe okplɔ ni oye nii. No enɛ ji nibii ni afeɔ bɔ ni afee ni okɛna akɛ yɛ sɛi yɛlɛyeli lɛ mli kɛ daa gbi ni sɛi eyɛ sɛi tsu lɛ mli, ni ekolɛ yɛ shi kome mli, yɛ nyɔɔŋ kome mli lɛ, ashiɔ tɔ ahaa amɛ. Enɛ ji srɔto ni yɔɔ mli. Ni mɔ ko baabi akɛ kɛ akɛɛ obonu lɛ, mɛni atsɔɔ? Ni tsɔɔ akɛ mii agboi lɛ, agbo agbo enyɔ kɛ bibii enyɔ ni obaana oblahii etee damɔ sɛɛ ni amɛmiishwɛ. Nɛkɛ obonu mli nɛɛ, mlijiemɔ fioo yɛ, ayɛ nuu kɛ yoo. Nuu lɛ ji, yoo lɛ ji bibii enyɔ, ejaakɛ obaana akɛ amɛgbee mli ekwɛɔ tsɔ. Ni hii lɛ ji nɔ ni miikwɛ ni ji agboi lɛ. Kɛ ona ni ashwie mi nɔ, be ko lɛ ashwie nɔ aha maŋtsɛ ko, aloo lumɔ, aloo mɔ ko ni ta tsoku naa. Ni yɛ ejoo mli lɛ, dani ebaaba lɛ akɛ mɔ ko baayi jara mli akɛ ebaajo klɛŋklɛŋ, akɛbuɔ abɛ, akɛtsɔɔ wiemɔ. Ni wɔ agbɛnɛ akɛpaiɔ mɔ. Tamɔ bɔ ni Abiasuma yɔɔ jɛmɛ. Kɛ asumɔ akɛ Abiasuma egbɔmɔ ko abote obonu mli ni ejo lɛ, abaashwie bibii anɔ kɛpai Abiasuma, abaayi esabla ni tsɔɔ akɛ ebaatsɛ mɔ ko jara mli ni ebajo. Kɛji oba jara mli lɛ, nɔ ni akpaa gbɛ klɛŋklɛŋ ji, obaato mi lɛ taflatsɛ. Onukpai ni tara jɛi ni ji majiatsɛmɛi, obaato amɛ hu taflatsɛ. Obaasumɔ akɛ ekolɛ okpasa obonu lɛ, aloo okoto obonu lɛ hiɛ, aloo okɛ oninejurɔ afɔ abɛku lɛ mli, ni okpa lumɛi ni tara jɛi fɛɛ fai. Agbɛnɛ hu lɛ, kɛji onyɛɛɛ gbɛnaa ko, aloo onyɛɛɛ, jeee lumɔ ji bo lɛ, oyɛ gbɛ ni ojieɔ onaji yɛ tokota mli. Agbɛnɛ hu lɛ, nakai nɔŋŋ oyɛ gbɛ ni mama ni obu lɛ, okpaa mama shi kɛbaa ekolɛ onikutso dani ebaaba lɛ akɛ obaajo nɛkɛ obonu nɛɛ. Ni wɔ akɛni obaajo obonu nɛɛ, ni otsɔ hiɛ ofee enɛɛmɛi fɛɛ, agbɛnɛ obaabote jara mli. Akɛ ni akɛwieɔ, eyɛ mli anɔ ni abaashwie ni okɛbaabu abɛ, aloo okɛbaawie. Efeɔ mɛi pii akɛ bei pii lɛ kɛ ojo lɛ, kɛ oyaleee feemɔ, be ni obaana, oyajɛ mɔ ko. Ni wɔ klɛŋklɛŋ atoɔ taflatsɛ, aloo akpaa fai yɛ he, akɛ o ni oboteɔ jara mli nɛɛ, gbɛ agbele aha bo, bɔ ni afee ni ole onaji faamɔ, kɛ oniji fɔmɔ, kɛ nɔ ni obaafee yɛ jara mli dani oya ohiɛ. Ni wɔ yɛ obonu joo mli, mileee bɔ ni mafee lɛ ni ekolɛ kɛ mɔ ko miijo obonu, ni makɛɛ lɛ akɛ efɔ enine ewo kɔɔyɔɔ mli, emɔ nɛkɛ, ni emɔ nɛkɛ, ni ekɛshwie eshishi lɛ, belɛ tɔ ni ekɛɛ akɛ maŋ fɛɛ lɛ nɔ ni. Shi maŋtsɛ nyɛɛɛ eta shi. Tamɔ Ga Maŋtsɛ, enyɛɛɛ eta shi ni mabote jara mli, aloo mɔ ko kɛkɛ baabote jara mli ni ejo obonu lɛ kɛkɛ loo eniji eshwie eshishi. Otao akɛ belɛ maŋ, bo nɔ fe Ga Maŋtsɛ. Onu mishishi? Mɔ ko baanyɛ ejo, ni kɛ ejo lɛ, ekɛ eniji enyɔ ashwie ehiŋmɛi nɔ. Ekɛbu etoi, ekɛbu enaabu, nɔ ni etao ni ekɛɛ ji akɛ, ekana nɔ ko fɔŋ, ekabo nɔ ko fɔŋ toi, ekɛ enaabu akawie nɔ ko ni ehiii. Nakai nɔŋŋ mɔ ko baanyɛ ejo obonu ni efɔmɔ eniji enyɔ ewo kɔɔyɔɔ mli, ekɛ enine baakpe, ni ebaafo, ni tsɔɔ akɛ ewie ehekpɛɛ aloo ekomefeemɔ he. Ni wɔ obonu joo lɛ nibii saŋŋ yɛ mli. Mɔ ko hu yɛ ni ebaanyɛ ekɛɛ akɛ eyaakɔ blɔ, ni ebaajie blɔ kuli kome, ni ebaakumɔ mli yɛ maŋ hiɛ. Fɛɛ okadii ni akɛjoɔ obonu ni kɛ ekumɔ mli lɛ, tsɔɔ akɛ kɛ mɔ kome nyiɛ lɛ, jeee nii kpakpa ni. Shi kɛ eyakɔ blɔ muu lɛ, ni eku, ni eku lɛ, ni tsɔɔ akɛ no hu etsɔɔ mɛni, ekomefeemɔ. Ni wɔ, bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ.